Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na pāpā, nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai i tō ʻoe iʻoa? E, ʻia ora na. Tōʻu iʻoa, Tītaha Temarohirani. Nō hea mai? Nō te fenua Tupuaʻi. Haere atoʻa mai ʻoutou i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa? ʻOia mau, te tumu ia mātou i tae mai ai, nō te haere mai ʻō nei e faʻaʻite i tō mātou huru, tā mātou peu, tā mātou nātura, e te mau ʻohipa atoʻa. E nehenehe ānei ʻoe e ʻāʻai mai i teie fenua Tupuaʻi? ʻOia mau. Nō reira, i parauhia ʻōna, ʻo Tupuraʻi i te Pārua Moana, tōna iʻoa mau, nā mua atu rā i reira, nā mua atu rā i reira, ʻo Raʻanui ia tōna iʻoa. I te taime rā ʻa tomohia e te fenua i te miti e pohepohe e te taʻata, ʻo Taitaʻa ia. Terā ia tōna iʻoa. Te reira tōna iʻoa mātāmua roa. Mātāmua roa. Te iʻoa o te mouʻa. Te iʻoa o te fenua Tupuraʻi i te Pārua Moana. E nō te aha ia i taui mai e Tupuaʻi? Nō te mea ʻua taui atoʻa te faʻatereraʻa i roto i te mau taʻata i ora mai i roto i terā tau vero rahi, te tīruiraʻahia te fenua, ʻua toe mai e piti taʻata. I roto i terā e piti taʻata, ʻua fānau rāua 14 tamariʻi. I roto i terā 14 tamariʻi, ʻua riro rātou e mau ʻaito, e tāne e te vahine, ʻoia hoʻi te tuahine e te tuaʻane. ʻUa puna mai te taʻata o te fenua Tupuraʻi i te Pārua Moana, nā roto mai ia rātou. ʻO tē parauhia, ʻo Heinatoa, e ʻo Heinariʻi. ʻO rāua ia nā tamariʻi i ora mai i roto i te ʻati rahi. Te mahana o Tupuaʻi ʻua mau roa mai te iʻoa. E, i teie mahana ʻua mau roa te iʻoa o Tupuaʻi i teie mahana. Nō te mea, te iʻoa ʻua taʻa ia tātou, i roto i te faʻanahonahoraʻa, i roto i te arataʻiraʻa, te arataʻiraʻa, te paparaʻa nō te mauraʻa o te mau iʻoa o te fenua, ʻaita tā tātou. E ʻere nā tātou i taui. Terā rā, ʻua mau te iʻoa o Tupuaʻi. ʻIa taiʻo rā tāua i roto i tā tāua pāpaʻiraʻa, ʻaita e tūʻati faʻahou ra. Tā tāua, ʻaita e B, e P, Tupuaʻi. Pāpaʻihia mai nei, Tubuai. E, i ʻō ia i huru ʻē ai. Nō reira, ʻua vai te taime ʻo Tupuaʻi, Tupuaʻi nui. Nō reira ʻōna e parauhia, ʻo Tupuaʻi e hitu, nō te mea nō roto mai teie nā tamariʻi e hitu. 14 rātou i ora mai e, i puna e te taʻata i ʻō nei i te fenua Tupuaʻi, i teie mahana. E aha te tahi parau nā ʻoe i tō tāua huiraʻatira nō Tupuaʻi e pārahi nei i te fenua nei, e terā atoʻa e pārahi ra i te fenua Tupuaʻi? ʻOia mau, tāʻu parau ra i te mau taʻata e noho nei i ʻō nei, nō te fenua Tupuaʻi mai, tē pārahi ra i te fenua Tupuaʻi, tei te ara, mea tiʻa ia rātou i faʻahaʻamanaʻo ē, tē vai ra tō rātou iho, te tumu pāpū, tē vai ra tō rātou ʻāʻai, tē vai ra te mau rāveʻa, e tā rātou mau peu, ʻeiaha te reira ʻia mōrohi. ʻIa hōroʻahia rā i roto i te mau tamariʻi o tā tātou e fānau mai. Te tumu, nō te mea, te mea i moʻe roa i teie mahana, tōna ia reo. ʻAita te reo tei Tupuaʻi i te faʻahouhia. ʻUa moʻe roa, terā te mea i moʻe roa. ʻEiaha ia ʻia moʻe te hīroʻa atoʻa, e te mau ʻāʻai. Māuruuru maitaʻi pāpā. Māuruuru roa. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.